Малико стигала хьалахьо и дешнаш. Шен тӀемаш буху а дохкий, стигала хьалахьо цо и дешнаш. وصعد بهن لا يمر بهن على جمع من الملائكة إلا استغفروا لقائلهن. Стигала хьалахьочу хенахь, оцу стигалахь маликашна дуьхьал кхета иза. ХӀора маликийн тобанна и тӀех ма ца долу хьуна. Оцу маликаша гечдар доьхуш бен и дешнаш аьллачунна, хӀора оцу маликийн тобано гечдар ма доьху и дешнаш аьллачунна. И хӀун дешнаш ду хьуна аьлчи: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر وتبارك الله бохуш долу дешнаш ду-кх уьш. И дешнаш эцна, АллахӀана тӀе даххалц, АллахӀана тӀе и даллалц, хӀора маликийн тобано гечдар ма доьху и дешнаш аьллачунна, аьлла-кх, дийцина-кх вайна Ӏабдуллахь ибн МасӀудас, АллахӀ реза хила цунна. ТӀабаранис шен МуӀжамул Кабир чохь далийна хӀара, иштта Хьакимас шен Мустадрак чохь далийна цӀена хьадис ду-кх хӀара.